Mukasuiknyo? Aku ah. Waktu tu kompetisi lo lah antar urang gilo se-Indonesia. Iyo, kompetisi di Jakarta ko. Iyo, iyo. Jauah ko tabang eh. Oh, iyo. Wah, nan kicek, waktu tu dikumpulkanlah sebelum berangkat ke Jakarta. Ya. Dikumpulkanlah. Ke Senayan, ya? Iyo, batandiang sinan. Iyo, sebelum barangkek tantu dilepas lah. Oh, iya. Dilepas lalu lah dek anu lah, dek pejabat daerah lah. Iya, iya. Jadi, camek, ya? Jan lo camek. Jadi, sia lo pejabatnyo tu? Bendera Sumatera Barat, buat. Oh, ndak camek tu. Ndak. Iya, iya. Jadi, waktu itu, nan kicek pejabat tu. Namo Sumatera Barat harus berkibar di dunia persepakbolaan gilo ko. Sabab persepakbolaan nan urang waras ko jo kalah panjang jo, wak. Untuang-untuang di nan gilo ko lai bisa manang. Ah, jadilah. Ya. Diagiahlah pangarahan. Ah, pasan waktu tu, di pejabat nan malapeh ko. Ah, harus dipergunakan kesempatan untuk latihan gitu. Oh, iya. Lai ado kesempatan, latihan taruih. Iya. Iya, nan kicek pejabat. Diingek nan ma tu, supayo bisa manang, Ya. ado kesempatan, latihan taruih. Iya. Ah, jadi malah itulah, itu pasan ka ketua urang gilo tadi ko. Iya, iya. Iya, kompetisi tadi ko tu lah, iyo lah naiak, barangkek jo pesawat lah tu. Oh, jo pesawat lah, ya. Ah, jo kapa tabang. Ois. Ah, tu iyo lah naiak urang gilo di kapa tabang. Ah, tu lah dalam perjalanan, takana dek ketua urang gilo ko. Nah, ketua ko, pimpinan rombongan ofisial, eh. Ofisial. Tim manajer, ya? Iyo. Takana pasan pejabat tadi, ado kesempatan latihan taruih. Oh, kan iyo. Diambuih peluit di patabang tu. Oh, katapian kursi patabang tu saranyo tu. Awak latihan gitu. Ni takana pasan apak-apak awak waktu malapeh tu. Ado wakatu latihan taruih nyo. Iyo main bola lah urang gilo dalam patabang. Di urang gilo main bola tantu oliang patabang. Iyo, tu oliang, eh. Iyo, dicaliak dek pilot ni ndak ado cuaca rancak, baa kok oliang patabang. Disuruah dek si tukar ka patabang ko ka balakang. Pramugari, eh? Eh, ndak, kokpitnyo, kokpit mah tu. Oh, kokpitnyo. Oh, kokpit. Kopilot itu. Oh, dicaliak takajuik urang, penumpang lah main bola di dalam saranyo. Ah, tu diariak dek kokpit ko. "Hoi, dasar gilo. Main bola dalam kapal tabang, main bola ko di lua." Ah, sudah tu yo, lah jalan lah patabang tadi. Tanang lo patabang, lagai, tanang jo patabang ko jalan. Ah, tu cek pilot, eh. "Kokpit, ah, pulo kajadian balakang ko lah tanang jo, ah," cek. Ah, tu dicaliak dek pilot di. "Ha, ndak ado urang gilo di main bola dalam patabang tu lah. Ha, batingga barampek urang kan? Tingga barampek urang." Ah, tu ditanyo, "Ma kawan wak tu?" "Eh, main bola di lua, Pak." Tapi Pak Tua main bola di lua tu. Tu tanyo nan barampek ko, "Awak ma ikuik je?" "Awak pamain cadangan." Beko lah babunyi peluit tembak awak turun lo, Pak. Ah, iyolah. Ah. Galak lo urang gilo. Eh, gilo. Dalam. Lah tu, ah. Ondeng, kalera.